Jesus es oppjestonen. Jesus läft. Oba mien leewa Frint, waut bediet daut fa die vondoag en 2022? Endat dien Läwen daut noch emma? Halpt die daut waut, to weeten, daut Jesus läft? Vondoag opp de Evangelische Botschaft Programm woa wie krakjt dise Froag bekjikjen, woo ons Läwen endren deit. Un daut wie weeten, daut Jesus läft un daut hee en ons läft. Aus een bekjieeda, wadajebuarnet Kjint Gottes, oba uk aus een Persoon, waut en Ongloowen es. Jesus siene Auferstehung, daut hee läft, endat de Welt vondoag en 2022. Mien Nomen es Wes Hepner, dit es de Evangelische Botschaft Radioprogramm. Latste Wäakj wia Oostren, un dan haud wie von Jesus sien Lieden un Stoawen, un vondoag dän wundascheenen Thema von Jesus läft. Dankscheen fa hia sennen, leewa Frint. Ekj wia mol deep en Sind vesunken, Angst un Schult un Diestanis, kjeen kloaret Licht, kjeen opna Wajch, een beesa Laust, Gott aunjerajcht. Mie wort daut schwoa, mien Hoat deed wee. Bloos Seele Angst un haud kjeen Fräd. Ekj roop no Gott, es doa noch Jnod? Dan rad hee mie un muak mie frie. Jesus läft, oh Halleluja. Jesus läft nu en mien Hoat. Jesus haft aules veräakjent. Ekj sie nu frie, ekj weet, hee läft. Jo, de Fient haud mie jebungen met väl Griese, schlajchte Dinja, oba hab ekj dan jerungen, daut wia mie schwoa, doch nu ekj sinj. Jesus läft, oh Halleluja. Läft hee uk aul en dien Hoat? Ekj sie froo, hee es mien Läwen. Ekj weet, hee läft, hee moakt ons frie. Jesus läft, oh Halleluja. Jesus läft nu en mien Hoat. Jesus haft aules veräakjent. Ekj sie nu frie, ekj weet, hee läft. Ekj sie nu frie, ekj weet, hee läft. Aus see dan veschrocken un sikj met däm Jesecht bat opp de Ieed buagen, säden dee to an: Wuarom sieekj jie de Läwendje mank de Jestorwne? Dee es nich hia, dee es oppjestonen. Denkjt doaraun, waut hee to junt säd, aus hee noch en Galiläa wia, aus hee säd: De Menschensän mott de Sinda en de Henj jejäft un jekjriezicht woaren un aum dredden Dach oppstonen. Vondoag, leewe Tohorcha, woa wie denkjen aun Jesus läft. Jesus es oppjestonen. Ekj weet, daut es eene Wäakj no Oostren, oba latste Wäakj haud wie krakjt von Jesus sien Lieden un Stoawen. Waut hee derchjinkj, waut hee hanjeef, daut ekj un du kunnen vejäft sennen, daut wie kunnen jerat sennen, daut wie kunnen frie sennen un daut wie daut eewje Läwen kunnen han met Jesus. Interessaunt es en de Welt, wie han väl veschiedenste Gloowes. Väl von dee sent aun besondre Jedanken jebut. Oba doa sent vea, waut aun Menschen jebut sent. Un en dee vea es doa noch eent, waut dee veschieden moakt. De Juden, äa Voda Abraham storf en 1900 Joa ver Christus. Buddha storf 483 Joa ver Christus. Opp Juni dän 6. en daut Joa 632, Mohammed storf. Oba em Joa 33, Jesus storf, oba hee stunt opp. Hee kjeem trigj toom Läwen un äwa 400 Menschen sagen am äwa eene Tiet von 40 Doag. Wie sent veschieden aus Christen von aule aundre Gloowes. Wie han een läwendja Gott, wie han een läwendja Heilaunt. Ons Gott läft, Jesus läft. Un hee sett krakjt nu bie sied de rajchte Haunt Gottes un hee moakt eene Städ reed fa die, wan du sien Kjint best. Wan sien Jeist en die wont un hee luat fa dän Dach, wan du woascht met am fa emma läwen. Jesus läft. Un dise Woarheit saul ons Läwen werkjlich läwendich moaken. Wan wie voll von dise Woarheit sent, dan well wie am ieren un priesen. Wie wellen vondoag bekjikjen, wuarom de Bibel ons sajcht, daut wichtich es, daut Jesus wia oppjestonen, daut hee läwen deed, un woo daut de Welt endren deed fa emma. Un wie kunnen seenen met 1. Korinta Kapitel 15, Varsch 14, wan Christus nich wia oppjestonen, dan wudd ons Prädjen nutzloos sennen un uk krakjt soo ons Gloowen. Met one Jesus siene Auferstehung wudd dit Radioprogramm nuscht sennen. Wie han een läwendja Gott, een läwendja Heilaunt, Jesus läft. Ea wie en dän Thema nengonen, well wie toop bäden. Himmlischa Voda, Herr Jesus, wie danken die, wie priesen die fa disen Dach. Wie danken die fa dise Jeläajenheit, opp dit Radioprogramm dien Wuat uttobreeden. Ekj bäd, daut du jieda Tohorcha wurscht säajnen, wua emma dee sent, waut emma de Loag es, wua dee derchgonen, wan dee mootich sent ooda veleicht gaunz onmootich, wan dee jesunt sent ooda krank sent, wan dee junk sent ooda oolt sent. Jesus, du kjanst jieda Persoon. Jesus, ekj bäd, daut du wurscht an trakjen no die, daut dien Nomen wudd jeieet sennen derch dit Program, daut dien Jeist wudd leiden un fieren, un wie danken die, daut wie de volle Vetruen kjennen han, daut du läfst un dien Läwen kaun en ons sennen. Jesus, wie priesen un lowen die un luren fa dän Dach, wua wie een Dach woaren toop met die läwen em Himmel. Ekj bäd dit en dien Nomen. Amen. Leewa Tohorcha, doa sent äwa 300 Varschen en de Bibel, waut von dän Thema von Jesus siene Auferstehung räden doonen. Un doa sent veschiedenste Woarheiten met dit metgonen. Un wie wellen dee bekjikjen. Wie sent jesajcht, daut Jesus siene Auferstehung es een Tieekjen fa dee, waut nich em Gloowen sent, fa de Onjleewje. Matäus Kapitel 12, Varsch 38 bat 40 sajcht: Dan säden atliche von de Farisäa un Schreftjelieede to am: Meista, wie wudden jieren een Tieekjen von die seenen. Un hee säd to an: Eene beese, ehebräakjasche Jeneratioon sieekjt no een Tieekjen, oba am woat sest kjeen Tieekjen jejäft woaren, aus daut vom Profeet Jona. Soo aus Jona dree Doag un dree Nacht em Fesch sienen Buck wia, soo woat de Menschensän dree Doag un dree Nacht medden en de Ieed sennen. Interessaunt, dise selwje Schreftjelieede un Farisäa, dee hauden jehieet, woo Jesus lieren deed, dee hauden siene Wunda jeseenen, oba nu fruagen dee von Tieekjen. Un Jesus sajcht: Jun Tieekjen woat sennen, ekj woa oppstonen. Dree Doag un dree Nacht en de Ieed, oba dan woa ekj oppstonen. Un ekj denkj fa ons aus Christen vondoag, wan Menschen ons von Tieekjen froagen ooda opp de Proow stalen, wäajen ons Gloowen. Wuarom jleew wie, waut wie doonen? Wie kjennen to Jesus wiesen. Wäa wia jekjriezicht, hee storf un dan stunt hee opp vom Doot opp dän dredden Dach. Oba Jesus siene Oppstonen es nich bloos een Tieekjen fa dee, waut onjleewich sent, daut halpt ons uk, waut em Gloowen sent, daut wie brucken nich twieweln. Lukas Kapitel 24, Varsch 38 bat 43 sajcht et dit: Un hee säd to an: Wuarom es jun angst un wuarom twiewel jie? Kjikjt no miene Henj un miene Feet, un seet, daut ekj dit selfst sie. Wiels een Jeist haft nich een Fleesch un Knoakes, soo aus jie seenen, daut ekj hab. Un aus hee daut säd, wees hee an siene Henj uk siene Feet. Oba aus see dan fa Freid un Wunda nich jleewden, säd hee to an: Hab jie hia waut to äten? Un see läden am een Stekj jebrodnet Fesch un Honnich väa, un hee neem daut un eet ver am. Leewe Frind, wan du em Gloowen best, du een Kjint Gottes best, dan kaust du eene Sechaheit han, daut Jesus nich mea em Grauf es. Hee läft. Hee es dee, waut dien Läwen kaun endren. Wie seenen soo väl, waut em Gloowen sent, waut noch emma Twiewel han, besondasch mank onse dietsche Menschen. Un de Woarheit es, wan hee läft, wan Jesus es oppjestonen vom Grauf, kjenn wie ons secha sennen en onse Radunk, kjenn wie weeten, wie sent Kjinja Gottes. Jesus läft. Un derch daut kjenn wie uk läwen, kjenn wie vejäft sennen, kjenn wie frie sennen. Wan du em Gloowen best en Jesus Christus, du hast sien frieet Jeschenkj von daut Heil aunjenomen, dan brukst du kjeen Twiewel han en dien Läwen. Wan du hast Vetruen en een läwendjen Heilaunt. De Auferstehung von Jesus, daut wiest uk, daut Jesus siene Lia, daut es de Woarheit. 1. Korinta Kapitel 15, von 12 bat 20 sajcht et dit: Oba wan doa jeprädicht woat, daut Christus vom Doot oppjestonen es, woo kjennen eenje von junt daut sajen, daut de Doodes nich oppstonen woaren? Wan daut soont nich jeft, daut de Doodes oppstonen, dan es Christus uk nich vom Doot oppjestonen. Un wan Christus nich vom Doot oppjestonen es, dan es ons Prädjen vejäfs. Un jun Jleewen es uk vejäfs. Mea aus daut, dan hab wie een faulschet Zeichnis von Gott jejäft, wiels wie säden, daut Gott Christus vom Doot oppjewakjt haud. Dän hee oba nich oppjewakjt haud, wan de Doodes eefach nich oppstunden. Wan de Doodes nich oppstonen, es Christus uk nich oppjestonen. Un wan Christus nich vom Doot oppjestonen es, es jun Gloowen vejäfs, un jie sent dan noch en june Sinden. Dan sent uk dee veloaren, dee en Christus enjeschlopen sent. Wan daut bloos fa dit Läwen es, daut wie opp Christus hopen, dan es mank aule Menschen kjeena soo sea to bejaumren aus wie. Oba Christus es bestemt vom Doot oppjestonen, aus ieeschta von aule dee, dee enjeschlopen sent. Leewe Tohorcha, wan wie sajen, Jesus wia Gott, un siene Lia wia von Gott selfst un rajcht un heilich, waut wudd dise Lia sennen, wan hee nu doot wia? Oba pries dän Herrn, hee läft. Hee es de Wajch, de Woarheit, daut Läwen. Hee es daut läwendje Wuat. Wie weeten, daut siene Lia Woarheit es, wan hee es oppjestonen. De Auferstehung Jesus, daut es uk de Hauptpunkt von daut Evangelium. 1. Korinta Kapitel 15 von 1 bat 4 sajcht et dit: Breeda, ekj well junt aun daut Evangelium denkjen halpen, daut ekj junt jeprädicht hab. Jie haben daut uk aunjenomen un stonen faust doaraun. Derch daut Evangelium woa jie jerat, wan jie junt aun daut soo hoolen, aus ekj junt daut jeprädicht hab. Wan daut nich de Faul es, dan sie jie vejäfs toom Gloowen jekomen. Aus ieeschtet hab ekj junt daut wieda jejäft, waut ekj jekjräajen haud. Christus es fa onse Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Hee es begroft worden un stunt aum dredden Dach vom Doot opp, soo aus jeschräwen steit. Daut Evangelium, de goode Norecht von ons Heil, de Jeschicht von Jesus, sien Läwen, siene Lia, sien Lieden un sien Doot, un daut hee läwen deed. Daut es daut Evangelium. Wie fungen daut Program von doa aun, daut doa kjeene aundre Religion es, waut een Gott haft, waut läwendich es, waut oppjestonen es vom Doot. Un en de Medd von ons Evangelium, leewe Tohorcha, waut wichtich es fa ons Heil, es, daut Jesus läft. Krakjt nu en 2022. De Bibel sajcht ons, daut ons Gloowen en Jesus Christus, daut fält ons fa ons Heil, daut wie jerat sent, daut wie Kjinja Gottes sent. Oba dis Gloowen mott en de gaunze Woarheit von Jesus sennen, de gaunze Woarheit von daut Evangelium. De Jeschicht von sien Läwen, siene Lia, sien Doot un jo, siene Auferstehung. Leewa Tohorcha, jleefst du, daut Jesus läft? Un wan du daut jleefst, de Auferstehung es ne Uasoak toom aundre daut sajen. Aposteljeschicht Kapitel 10, Varsch 39 bat 43 sajcht et dit: Wie jäwen Zeichnis von aules, waut hee em judischen Launt un en Jerusalem jedonen haft. Dän hongen see aum Kjriez, daut hee stoawen must. Dan wuak Gott am dredden Dach opp un leet am wada seenen, nich von aulemaun, oba bloos von dee, dee Gott sikj verhäa jewält haud. Zeichnis doavon to jäwen, soogoa von ons, dee wie met am toop jejäten un jedrunken haben, aus hee ieescht vom Doot oppjestonen wia. Un hee befool ons, de Menschen to prädjen un doafäa entostonen, daut hee dee es, dee von Gott bestemt es, äwa Läwendje un Doodje Rechta to sennen. Hinja disen stonen aule Profeeten met äa Zeichnis, daut wäa emma aun am jleewen woat, woat derch sienen Nomen Sindenvejäwunk kjrieen. Du, mien Frint, wan du een Kjint Gottes best, hast du ne Uasoak, om de Welt vetalen wäajen Jesus, wäajen hee läft. Hee es oppjestonen, hee es nich mea em Grauf. Waut fa ne wundaboare Norecht daut es, mettodeelen. Weeten diene Frind, diene Metoabeida, diene Famielje, daut Jesus läft un daut hee en die läft? De Auferstehung von Jesus es uk dee, waut em Gloowen sent, de Krauft toom een christlichet Läwen läwen. Filippa Kapitel 3, Varsch 10 sajcht ons: Ekj well disen Christen kjanen lieren un de Krauft, derch dee hee vom Doot oppstunt. Ekj well met sien Lieden bat em Doot bekaunt woaren un soo met am em Doot jlikj woaren. Wan wie sent jestorwen to onse Sinden, deselwje Wajch waut Jesus storf opp een Kjriez. Un de Krauft äwa onse Sind es nu oppjewakjt, krakjt soo aus Jesus wia oppjewakjt von Gott derch siene Auferstehung. Miene jeleewde Brooda ooda Sesta, du brukst nich een Sklow to Sind sennen. Du kaust frie sennen derch de Krauft von de Auferstehung. Mea aus daut. De Uasoak, wuarom wie wellen Frucht haben en ons Läwen, es, daut Jesus es oppjestonen. Reema Kapitel 7, Varsch 4 sajcht: Miene Breeda, jrod soo wia daut uk, daut jie derch Christus sienen Doot fa daut Jesaz storwen, daut jie aun een aundren kunnen jebungen woaren, daut es aun dän, dee vom Doot oppstunt, daut jie fa Gott Frucht droagen. Wan wie aun Gott faustjebungen sent, wie sent connected, wie sent aun Gott aunjeproppt, derch siene Auferstehung, derch de Krauft von een läwendja Heilaunt. Dis Varsch sajcht ons, uk met Johanes Kapitel 15, daut wie woaren Frucht droagen. Mien jeleewda Frint, woo es dien Connection met Gott? Woo best du met Gott toop en dien Läwen? Es daut eene läwendje Jemeenschoft? Deselwje Wajch waut Jesus vondoag läwen deed? Wan hee es oppjestonen un hee läft vondoag, es doa Läwen en ons, un doaderch kjenn wie Frucht haben en ons jeistlichet Läwen. Un uk, wäajen siene Auferstehung bruck wie nich dän Doot ferchten. Johanes Kapitel 11, Varsch 25, Jesus säd to ar: Ekj sie dee, dee de Doodes oppwakjt un daut Läwen jeft. Wäa aun mie jleeft, woat läwen, wan hee uk stoaft. Un wäa doa läft un aun mie jleeft, woat niemols stoawen. Jleefst du daut? Hia Jesus kjemt to siene Frind äa Hus un een von siene Frind wia jestorwen. Un hee erkjläat to an, daut doa es nuscht toom ferchten. Wan dit Doot es mau een Doot fa eene Tiet, to dee waut jleewen doonen. To dee waut äa Gloowen un Vetruen haben en Jesus Christus. Jesus sajcht to dise Frues hia: Ekj sie de Auferstehung un daut Läwen. Un vondoag, en 2022, en dise Oostatiet, Jesus jeft noch emma Läwen. Jesus endat noch emma Menschen äa Läwen. Hee moakt Menschen noch emma läwendich von de doodje Toostaunt, wua dee wieren en äare Sind. Läfst du en Christus, derch siene Auferstehung? De eensje Froag vondoag es deselwje Froag aus wie finjen en Varsch 26. Un wäa doa läft un aun mie jleeft, woat niemols stoawen. Jleefst du daut? Mien jeleewda Frint, wan du jleewen deist aun Jesus, dan woascht du veleicht een physischen Doot stoawen, oba du woascht eewich läwen met Jesus. Woo wundaboa woat daut sennen. Oba mea aus daut, dit Weeten kaun dien Läwen hia endren, hia opp dise Ieed. Du brukst nich Angst sennen fa dän Doot, wan du weetst, waut luaren deit fa die opp de aundre Sied von de Eewichkjeit. Oba ekj well die uk noch eene Woarheit sajen vondoag. Wan du nich jleewen deist, wan du denkjst, du best goot jenuach, die fält daut nich aun dit friee Jeschenkj von Gott, waut bloos kjemt derch Gloowen en Jesus Christus un siene Auferstehung, dan woascht du een Dach stoawen. un woascht du fa eewich jetrant sennen von Gott. Du woascht de Eewichkjeit vollbrinjen en eene Städ, waut de Bibel nant de Hal, waut es aus een Mäa von Fia, waut reed jemoakt es fa de Soton un siene Enjel. Gott haft die leef. Hee haft sienen Sän Jesus jeschekjt toom stoawen fa die. Un hee stunt opp opp dän dredden Dach, soo daut du nich brukst to de Hal gonen, daut du nich brukst dän Doot ferchten, daut du kaust Jemeenschoft han met am. Wan du niemols hast dise Entscheidunk jemoakt fa Jesus Christus, dan well ekj die Moot jäwen vondoag toom am aunbäden un jleewen. Un dise Woarheit aunnämen, toom dit friet Jeschenkj fa die nämen, sien Plon fa de Radunk, derch dän läwendjen Heilaunt. Ne korte Jeschicht toom Schluss. Ekj haud dise mol een Stootje trigj metjedeelt. Doa wia een kjliena Jung, een kjliena Philip. Hee wia jebuaren krank, ooda een bät sachta aus de aundre Kjinja. Un hee wia enne Sindachschool. Hee wia 8 Joa oolt. Un besonda soone Kjinja von 8 Joa oolt, dee wudden soon Jung nich sea leicht aunnämen. Oba wäajen see een sea gooda Sindachschoolliera, fungen dee sea besorcht to sennen äwa dis Philip, un dee neemen am aun aus Poat von äare Klauss. Oba nu wia et Oostasindach. Un de Liera haud aule Sorten Eia metjebrocht en veschiedenste Sorten, jratre. Un de Kjinja sullen rutgonen opp een scheena Farjoaschmorjen un finjen een Symbol von nieet Läwen. Un daut en daut Ei nenndoonen un dan trigjkomen no de Klauss un dan sullen dee metdeelen un daut Ei opmoaken un de aundre Studenten wiesen, waut dee hauden jefungen. Un soo de Kjinja, dee randen buten rom un dee fungen aule Sorten un deeden daut en äare Eia nenn. Nu wieren dee aula bie een Desch benn, aul dise Eia un aul dise Kjinja. Un de Liera funk dee aun, eent opp eemol optomoaken. Een Ei haud een Bloom. Een Ei haud een kjlienet Tieetje doabennen. Eent, un de Klauss wudd sikj wundren: "Ah, dit es scheen. Dit es Läwen." Oba dan wia een Ei opjemoakt. Un doa wia nuscht bennen. Un de Kjinja wundaden sikj: "Dit es nich kluak. Dit haft je kjeen Senn." Un dan säd dis Philip: "Oba daut es mien Ei." Un dan säden de Kjinja waut hunjschet to dis Philip. Dee säden: "Philip, du deist niemols Dinja rajcht. Doa es nuscht hia bennen." Un dan säd dis Philip, waut een bät sachta wia: "Ekj deed waut rajchtet, ekj deed daut, daut es ladich." Wäajen Jesus sien Grauf wia ladich. Opp eemol wia daut stell. Un von dan aun haud de Klauss Respakjt fa Philip. Philip storf nich lang no dise Tiet, wäajen eene Entzündung, waut mieeschte normale Kjinja wudden han äwakomen. Oba bie sien Bejrafnis, dise Klauss von 8-joasche Kjinja, dee kjeemen no sien Soakj nich met Bloomen, oba met äa Sindachschoolliera. Un dee wullen aula een Ei doa han lajen, een ladjet Ei, toom wiesen, daut Jesus läft. Jesus wia oppjestonen un uk wieda, daut dis Philip nich mea hia wia. Nu wia hee met Jesus. Leewa Toohorcha, een Dach woascht du uk em Grauf lijen. Wua woascht du dan sennen? Woascht du dan met Jesus sennen? Woaren de Menschen sikj kjennen freien opp dien Bejrafnis, wan du hast dis läwendje Jesus en die? Woat dien Kjarpa dan ladich sennen, wan diene Seel woat met Jesus sennen? Woo steit et met die vondoag? Hee läft, hee läft, hee läft fa Eewichkjeit. Mien Jesus, hee läft, hee läft fa Eewichkjeit. Hee läft, hee läft, hee läft fa Eewichkjeit. Mien Jesus, hee läft. Sinjt Halleluja, sinjt Halleluja. Hee läft. De jratste Woarheit, waut wie vondoag han, es, daut Jesus läft. Mien leewa Frint, läft hee en die? Du hast jehorcht no de evangelische Bootschoft Radioprogramm. Mien Nomen es Wes Hepner. Dankscheen fa hia sennen. Dit Radioprogramm es unjastett von de Sommerfeldsche Mennonitengemeinde en Manitoba, von de Bergtola Mennonitengemeinde en Warman, Saskatchewan, un uk von de Zion Mennonitengemeinde en Schanzenfeld, Manitoba, un uk von de Gowen von junt, de Toohorcha. Dankscheen em Verut, woo jie dit Program unjastetten doonen. Onse Adress es de Evangelische Bootschoft, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, S0K 4S0. Noch eemol, daut es the Gospel Message, Box 1760, Warman, Saskatchewan, Canada, S0K 4S0. Ons Phonenumma, wua jie kjennen ons kontakten, wan jie Froagen han, ooda wudden wellen dise Bootschoften jeschekjt han, ooda Poat von eene Grupp sennen, wua de Bootschoften jiede Wäakj woaren jeschekjt, es 306 230 7807. Un daut es een kanadische Phonenumma. Noch eemol, daut es 306 230 7807. That's a Canadian number. Ons E-Mail es gmmradio@sasktel.net. Un ons Website, wua jie dise Program kjennen horchen un noch mea utfinjen von de Evangelische Bootschoft Radioprogram un uk online jäwen, es gospelmessageradio.com. Daut es aula een Wuat, noch eemol, gospelmessageradio.com. Mucht Gott die daut schenkjen, daut dise näakjste Wäakj, daut Jesus sien Läwen, daut hee oppjestonen es, daut daut ne Woarheit es en dien Läwen. Gottes Säajen met die. Wieescht du doa, aus see läden am em Grauf? Wieescht du doa, aus see läden am em Grauf? Oh, oh, oh. De Jedanken brinjt mie mol toom Zetren, Zetren, Zetren. Wieescht du doa, aus see läden am em Grauf? Wieescht du doa, aus hee oppstunt ut daut Grauf? Wieescht du doa, aus hee oppstunt ut daut Grauf? Oh, oh, oh. De Jedanken brinjt mie mol toom Zetren, Zetren, Zetren. Wieescht du doa, aus hee oppstunt ut daut Grauf? Best du doa, wan Jesus wada kjemt? Best du doa, wan Jesus wada kjemt?